Hé Jacoba, wy sitte op de Gysbert Japicxskoalle, hè? Dat wit ik toch wol, Bertje? Ja, mar ik wit net iens wa't Gysbert Japicx is. Oeh. Do wol? Nee, ik wit dat eins ek net. Nee. Witst wat? We dogge de eagen ticht en dan freegje we it him sabeare, oké? Oké. Menear Gysbert Japicx, wa binne jo? Goeie bern. Wat, wat wolle jim fan my witte? Goeie master Gysbert Japicx, wy wolle graach witte wa't jo binne en wat jo diene. En dat je dat dan sa útlizze dat elkenien it begrypt. Ik bin berne yn 1603 yn de stêd Boalsert en dêr bin ik yn 1666 ek wer stoarn. Wat sielich! En ik bin bekind as dichter, skriuwer, skoalmaster en taalkeunstner. Ik haw derfoar soarge dat de Friezen harren eigen taal wer begûnen te skriuwen. Ah, fet Bertje, fet! Prachtich!